Egento kiao ense eye nabo keragokonye tata. Ense eye nembe tata pi, yaani otabwati egento kiao keragokonye. Gose bono ng'ai nabeka? Chisike echi nacha egento chia echae, mbuya chire ndoche. Gwa, obe kwanza nanyore appetizer nere mbwate yone igaa, nere nanyechakera kwanza. Appetizer ngiya nanyechakera kwanza, manye gochi gochaka eme- emain menus. Ense eye egento kia tata naki keragokonye bwana, gwa, bono nkonya buna nkocha koria amang'ana ago anya buya iga iga iga, gwa, ebagoteba ng'a, egento kiane keragokonye. Naende kwanza ndachane tais kwanza, gwa, epassport, tiga obochinga genda esukuru, soma eeh, nario orache konyora endagera engiya buna eye. Egento kiane naki naki keragokonye gaki ense eye. Gwa, amasomo ao, embongi neng'iti bagotebiwa basome bakaanga. Totwana keragokonye gaki ense eye obogima nabo bore obuya iga, omonto oma- omaakuru iga abwo okore ogose ng'aki oeng'enta otige amanoga buna aya amanoga. Gwa, ebinto biane birakonye ase oyo gaki tiga ngokane. Gwa, gaki inki ekeboni gegecha giagocha giakorekana. Tiga obochinga genda esukuru, soma ee, nario orache koragera buya buna onchunde. Kandagera kane aka nagoria, yaani ntasabeti onde, ntasabeti onde pi, eh, omanye gocha gontebia ki iga, ba abanto bachake ng'a nkoerera nkoerera, endagera yane nkoragera buya ng'a nanorire nanorire. Ragera buya iga buna naragire iga iga, onore, kai, kwisha. Ekorokwa ng'a e- e- ekorokwa ng'a balanced diet. Twakora. Bono tata, bono eng'iti, mogesi tatogoserete. Mogesi okorire obe Inki eke eke bono bono kiagotorinera egasi naende twache twende ekabukabu iga tonyake ase aria tokore. Tata bono oroche buna nabegete esirasi eye nyiagete egrinder. Mbaimbongi nabo oranyore nere ogachete Aya, mokaye nyomba. nomochiete Bono nyomba. yabakia Mokaye tari kogokia nonya na emonyo, inche nimochie nyomba. emonyo abe esura ebwate Onye nembe emonyo ya. gekorigeria egento buna inche ning'ende oo. Emonyo omaete. Bono nki tata yagotorinera ekonda kango twaka agari tonyekore. Aba lakini yagaki enchara yatoitire. Eh? Onchunde natunda. Natunda. Kwamororire Obe siku hizi taiyo. naigu nkwaigwete riria kaye ngwetogie ebusa ime ng'a nabwate endagera ng'a onde teoramogose. Twende tomokabore. Twende tomokabore Twende tomokabore. egere toragere ya enchara aro yanyarire bobe Yanyarire ya nani. ebinto Ebianda biarire ebiamwabo. ebianda biarire ebiamwabo ya Gaki pi, egento kiane kerakonye ense eye gaki. Gwa! Goeta aro yaye gwetogi tata ebusa ime arenge goteba ng'a abwate Naki mogocha iga? Naki obwate wasi wasi Ya, ya mogocha iga echi echimpasta lunch time. Abarogi Lunch time. abarogi bamotarerete Ya, Oroche agotige agotige egeteni oisaransere ebesani ebesa ni yaro Inki ogoikaransera ebeseni ogwesibia Otanyete. otagete Otanyete. otagete otagete goto otagete yakweragereria Ya, chenji. Nari bono Nari bono ogoika goikaransera egeteni, ebesa kwama goikaransa ebesa ni naikaransera Ikaransera egeteni. Eyane. Ya, geteni ni kwasa boni. Enkoba ngogoakere egoite. Tekong'ita. Tekong'ita. Mwacha iga. Onchunde, koratira. Kogwetogia kagwetogia ng'a natondete yatwarinirwe Ya, egasi nje ekonda gento nkibwate momogesi. kwasa boni kanda iro. Bono tokore. Amapera kesi na. Bono acha tobeka ake ebundi riko Iga tobeka ake echibundi, Oroche. gie- gie egasi yaito ya- Mwang'u abu, abu mwang'u. Kote monchunde twateba. Nabateba tiga. Inche endagera ngotwara nyomba neye ekiombe. Ndagera timbwate pi nabo na amapera nari nekwende na amapera no. Amapera aye naro tokorima. Amapera Emesika aye. ikwarwa. Emesi, emesi nanda nakora Tororere kona, noe na natura amache. oyomo. Aye, no. Tororere nonya na amache echagi Amache. tombarende amache enyomba Amache oka. Lakini muntu akuna pesa nyetike mnere. Nyetike mnere ikapi. Sawa, Yona eh, baka. chwere, Nyetike chwere, mnere. Yona baretera amache oka. Nandi mwenda gaka. Eh, nkoenda. Mong'o omorembe. Eh, Yes. twaa amache. Yona araba amache aro. Yes. Bono onchunde ong'itie iga akaja okoira endagera naende ochie echoo. Kero mwacha Ene mondigerete echoo passport okonyera yogo. mtatoria. Ya, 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 ya. Mogocha mwane.